Бэрдьигэстээх Сэргэлээх түөлбэтигэр өссө биир элбэх квартиралаах дьиэ тутуллан, силигин ситэрэ аҕыйах кэм хаалла. Ол курдук түөрт мэндиэмэннээх 23 квартиралаах таас дьиэни Сахастройтранс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутар. Халлаан тымныйыытын баттаһа үлэ улахана үмүрүйэн, уопсай бэлэмэ 87% тэҥнэспит эрээри, иһирдьэннэн-таһырдьаннан биригээдэлэр түбүктэрэ өссө да үгүс. Бу күннэргэ дьиэ ититиитэ киирэн ис үлэлэр саҕаланнылар. Билигин үлэһиттэр аҕыс туох омук бригад дьонноро үлэлии сылдьаллар уонна биэс олохтоох уолаттар үлэлии сылдьаллар. Ордугунан үлэ, үлэ түмүктэнэн эрэр диэххэ. Отделка үлэтэ хаалан турар иһигэр. Таһыгар буолла ити фасадка кыра үлэлэр хаалбыттара ол бараллар уонна или канализацияны бүрүйэн эрэллэр. Таһынаа канализация. Тутуу хаамыыта төһө да болдьоҕуттан кыра хойутааһыннаах буоллар, субу тэтимин этэҥҥэ сүтэрбэккэ баран истэҕинэ, аны биир ыйынан үлэ түмүктэниэ диэн сабаҕалыыллар. Бу түгэни биллэн турара саҥа кыбартыыраларга күлүүһү тутаары сылдьар 23 ыал уопсайа 66 олохтоох долгуйа күүтэллэр. Олортон биирдэстэрэ Кирилл Дьяконов. Дьиэтэ баһаарга былдьаммыт эдэр киһи уонча сыл тухары түптээх олорор дьиэтэ суох буолан уустуктары көрсүбүт. Уонча сыллаата дьиэм уокка былдьаммыта. Онтон бу дьаһалта дьиэтигэр олорбутум. Ото быйыл бу дьаһаҥа дьиэҕэ киирээри оҥосто сылдьабын. Маннык программа баара нэһилиэнньэҕэ үчүгэй. Бу кэмҥэ Бэрдьигэстээҕи тэҥэ улуус икки нэһилиэгэр, Маҥаныга уонна Маҕараска эмиэ хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү бырагырааматынан элбэх квартиралаах дьиэлэр тутуллан үлэҕэ киирээри тураллар. Тыа сирин таас дьиэлэринэн тупсарбыт, үгүс олохтоохтору саҥа сырдык сылаас дьиэлээбит федеральнай тосхолунан ыытыллар тутуулар бу үс дьиэ кэннэ онуоха-маныаха диэри тохтуур. Онтон 2026 сылтан программа салгыы үлэтин сөргүтэн ыытарыгар хаарбах дьиэҕэ олорон хаалбыттар эрэнэ күүтэллэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.